Dobrodošli na šarene koralne grebene prostranog okeana, gde živi poseban ajkula po imenu Smajli. Ovde, usred živopisnog morskog života, Smajli pliva graciozno, njegov veliki, zubati osmeh osvetljava dno okeana. Svaki dan, Smajli uživa u igrama sa svojim ribljim prijateljima. Trkaju se kroz korale, igraju se sakrivača, čak i izvode podvodne predstave koje sve ostavljaju da se smeju od oduševljenja. Ali jednog dana, nevolja kuca na koralnom grebenu kad veliki, zastrašujući hobotnica stigne, izazivajući uznemirenost među malim ribicama. Smajli, uvek hrabra i brižna prijateljica, primećuje uznemirenost svojih prijatelja i pliva ka jazbini hobotnice sa odlučnošću. Sa svojim velikim osmehom i prijateljskim stavom, Smajli se suočava sa hobotnicom, predlažući kompromis kako bi se osigurala sreća svih. Dok Smajli vodi hobotnicu do nove pećine, saradnja i razumevanje cvetaju među likovima. Sa preseljenom hobotnicom, koralni greben je ponovo ispunen radosti i smehom dok Smajli i njegovi riblji prijatelji slave svoju pobedu i povratak mira. I tako, dok sunce zaliva nad okeanom, Smajli pazi na svoje prijatelje, njihov smeh odjekuje kroz vodu, dokazujući trajne veze prijateljstva i jedinstva u podvodnom svetu. Pridružite nam se sljedeći put za više avantura sa Smajkom Ajkulom i njegovim prijateljskim ribama. Našu čarobnu avanturu zaronite u zaliv Delfina, gde se lepota okeana susreće sa čarolijom prijateljstva. Pratite nas dok pratimo avanture Dazla i njegove grupe razigranih delfina u njihovom živopisnom podvodnom svetu. U sjajnim dubinama zaliva Delfina, sunce igra po površini, bacajući zlatne zrake koje osvetljavaju koralne grebene ispod. Ovde, usred nežnog njihanja talasa, Dazl, živahni mladi delfin sa sjajnim osmehom, vodi svoje prijatelje na uzbudljive avanture ispunjene smehom i otkrićem. Kako se priča odmotava, pronalazimo Dazla i njegove drugare okupljene blizu koralnog grebena, njihovi repovi uzbuđeno mlataraju u iščekivanju njihove omiljene igre, kriške. Ali njihova vesela igra prekida neočekivani prizor minus plastična flaša koja nevino pluta na površini. Sa zabrinutošću urezanom na licima, delfini hitro reaguju, odlučni da sačuvaju svoj voljeni dom. Sa gracioznošću i odlučnošću, delfini zajedno rade kako bi gurnuli plastično smeće dalje od delikatnog koralnog grebena, sve dok ne privuku pažnju znatiželjnog jata galebova iznad. U srcu srčanosti Dazl i njegovi prijatelji uranjaju ispod talasa, učeći galebove da plastika nije hrana, već štetni zagađivač koji ugrožava okean i njegove stanovnike. Ipak, njihova plemenita misija daleko je od završena. Dok nastavljaju napore oko čišćenja, oštre oči Dazla uočavaju sjaj u dalini minus jato riba zarobljenih u odbačenoj ribarskoj mreži. Bez oklevanja, delfini se zajedno okupljaju, koristeći svoju spretnost i timski rad kako bi oslobodili zarobljene ribe i obnovili harmoniju u svom podvodnom raju. Svakim činom dobrote, Dazl i njegovi prijatelji šire poruku saosećanja i brige prema svima koji žive ispod talasa. Dok sunce počinje da se spušta ispod horizonta, bacajući nijanse roze i narandžaste širom neba, delfini se okupljaju blizu obale, njihova srca sjajna od ponosa. U svečanom zavetu, obećavaju da će štititi zaliv Delfina i njegove stanovnike u narednim generacijama. I sa posljednjim skokom u sjajne vode, započinju nove avanture, njihov smeh odjekuje kroz dubine okeana. Dakle, dragi prijatelji, zaronite sa nama i uronite u čuda zaliva Delfina minus gde svaki zamah repa donosi lekciju i svaka kap kaže priču o prijateljstvu i hrabrosti. U hladnoj prostornosti Arktika, kolonija veselih pingvina kreće na uzbudljivu avanturu. Upoznajte naše hrabre protagoniste, Pipa i Poli, dva najbolja prijatelja uvek spremna za istraživanje.
Jednog svetlog jutra, dok je sunce sjalo na ledenom pejzažu, Pip i Polly su se okupili sa svojim prijateljima blizu zamrznute obale. Glasine o misterioznom ledenom bregu su probudile njihovu radoznalost. Pre nego što su krenuli, tražili su mudrost od svog starog deda Ponga, koji je podelio fascinantne uvide o ledenim bregovima i životu u Arktiku. Naoružani znanjem, Pip, Polly i njihovi prijatelji krenuli su na svoju arktičku avanturu, klizajući preko ledenog terena i susrećući se sa veselim fokama, veličanstvenim kitovima i elegantnim morskim pticama duž puta. Na kraju stigli su do ogromnog ledenog brega, čija je sjajna površina sijala na suncu. Pred njima je bio zadivljujući pogled dok su se popeli na vrh, sa arktičkim pejzažem koji se pružao dokle god oko može da vidi. Ali njihova avantura je dobila neočekivanu preokret kada su primetili zapušteno mladunce foke na obližnjem ledenom santeleku. Bez oklevanja, Pip i Polly su reagovali. Koristeći timski rad i inventivnost, spasili su zapuštenu foku i zaradili divljenje i zahvalnost celog roja. Vraćajući se kući umorni ali trijumfalni, Pip i Polly su znali da njihova arktička avantura nije bila samo uzbudljiva, već ih je također naučila dragocenim lekcijama o prijateljstvu, hrabrosti i čudesima prirodnog sveta. I tako, sa srcima punim radosti i sećanjima koja će trajati celog života, pingvinski drugari su nastavili da klize kroz život, spremni za sve avanture koje ih čekaju u ledenom carstvu Arktika.